بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан дӀахо дӀаяхача программа санна, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахара никъ бувцаш дӀахьоргья вай программа. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Буро-КӀалера имам ва Дудурнаькъан Муса. Муса, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. АллахӀа беркат долда хьа цхьавар. Амин. Муса, бусалба динагахьа гаргало лораяр чӀоагӀа деза лаьхад тха, оаш даим маьждиге дувцаш да из. ХӀаьта къаьстта Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, из гаргало мел чӀоагӀа ворхӀаш хиннай, цу хьакъехьа дувца вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, массадолча адама хьокхам болаш, Дала къахетам болаш, массадола дика мел дола хӀама цу Элчангара хьаэцаш, цох тарвала гӀерташ, иштта Дала баь боккха къахетам ба пайхамар Дала вайтар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из Дала Къуръан тӀа: ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Дала йоах, цу ший Элчангахьа хоза болаш хьокхам ба шоана, йоах Дала. Хьанна ба из хьокхам? Бусалба сага ба. Бусалба сага, къематденга дог доахаш вола сага, АллахӀ дукха а везаш, дукха а АллахӀ раьза веш, хеставар дезаш болча наха Даьла Элчангахьа хоза хьокхам ба, йоах. ТӀаккха цхьаькханахьа Дала йоах вай пайхамарга. Дала Къуръан тӀа а вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хеставу-кх дуккха а моттигашка. وإنك لعلى خلق عظيم. ТӀехьа сий долаш долча гӀулакхашта тӀехьа ва хьо, йоах Дала пайхамарга. ТӀаккха уж деррига пайхамара сий долаш дола гӀулакхаш адамашта хьабӀаргадайташ, пайхамар дунен чу вахача хана, Ӏалайхи ссалам, адамо цунца пайда эцаш, иштта беркате йолаш ха яьккхай пайхамаро дунен чу. Доккха дакъа да-кх пайхамарагахьа хинна дола гӀулакх, цо гаргало лелаяр. Эггара керттера дола хӀама. Пайхамар, Ӏалайхи ссалам, гаргало дӀахетташ хиннав. Гаргало чӀоагӀа лелаеш хиннав, гаргало дӀахетташ хиннав. Из хьаховш да, ер уммат бусалба динагахьа хьачудар, из пайхамар кӀаьда хилар, из пайхамар, Ӏалайхи ссалам, гаргало хетташ, шийна гонахьа нах гулбеш хилар. Гаргало хетташ, кӀаьда, мерза, къахетамца. Иштта хетташ хиннав пайхамар, Ӏалайхи ссалам, гаргало. Из Дала Къуръан тӀа йоах: хьо нахаца шога а волаш, хьо хинна валаре, хьона гонахьа гулбенна бола асхьабаш а, иман долаш иззал даккха нах хьона гонахьа гулбенна хургбар, хьо царца шога хинна валаре. Хьо АллахӀа баь къахетамца царца кӀаьда хиларах, гаргало хотташ хиларах, хьона гонахьа гулбелар уж, йоах. Цудухьа Дала Макка яккха аьнна амар даь, Ӏалайхи ссалам, пайхамарга, цу Мадинатера эскарца пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Макка чувеча, цу духьал баккха низ чӀоагӀа болаш бола, цу бусалба наха духьал отта низ хиннабац кераста наьха хана, цу Макка баьха бола нах цу пайхамара куц, пайхамара кӀаьдал, цун гӀулакх, из сел чӀоагӀа дукха дезалуш, дӀаухаш, хӀижрат деш дӀаухаш, иман долаш, иман долаш, иштта хьабийбаб бусалба нах. Из пайхамара гаргало хотташ хилар, эггара йоккха йола гаргало из я, динца йолаш йола. А пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из гаргало, цо из эггара чӀоагӀа гаргало хоттаргйолаш бола нах дунен чу царех хьийга ва вай пайхамар. ВаллахӀи, дунен чу валале хьалха да дӀаваьннав. Из дунен чу ваьнна 6 шера кхаьчача хана, эггара чӀоагӀа цунна эшача хана нана дӀаяьннай пайхамара, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха даь-дас кхе а веш, даь-да цунна 8 шу даьлча, из даь-да а дӀакхалха, из даь-да чӀоагӀа дукха везаш пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Из венна шу а пайхамара хала ха хиннай чӀоагӀа. Даь-вошас тӀаккха Абу ТӀалибас кхеваьв пайхамар, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха из нана дӀаяьнна 50 шу гарга кхаьча ха хиннай-кх, иззал ха дӀаяха. Пайхамар, Ӏалайхи ссалам, наькъа воагӀаш хьажола, юстара ваьнна, ший нана дӀаелла йолча метте борза тӀа ваха, из ший нана дагайийха, цох велхаш Пайхамар, Ӏумаро тевер из, хьоста-хьосташ, бер хьоасташ санна, иштта мара велла. Гонахьа мел бола асхьабаш белхаш, из гаргало ший нанасал дукха езарах Пайхамара, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха даьх-наьнах хьийгав Пайхамар. ДӀахо гаргало чӀоагӀа хотташ хиннав Пайхамар тӀаккха. Пайхамаро ше дуккха а моттиге, Пайхамара хьадисаш даьхка, Ӏалайхи ссалам, из гаргало хатта яхаш, Къуръан аяташ даьхка, иштта гаргало. ТӀаккха из гаргало тедар, из гаргало селла из еза хилар бахьан долаш, Пайхамаро ше аьннад-кх, Ӏалайхи ссалам: «لا يدخل الجنة قاطع رحم». Из гаргало тедаш вола саг ялсмале гӀоргвац, аьнна. ТӀаккха Дала лорадолда вай. Цун маӀан фуд аьлча, из гаргало цо тедар бахьан долаш, Дала дика даьча нахах хургвац яха маӀан да цун. Ялсмале-м АллахӀа шийна лой, гешт даь, тӀехьа тӀайоагӀа хана цо дика Ӏамал хьаярца ялсмале вохийтаргва из Дала. ХӀаьта а Ӏаламнаха йоах, эггара хьалха ялсмале гӀоргйолаш АллахӀа дика даь йолча тоабашта юкъе хургвац. ТӀаккха гаргало тедар иззал ирча да. Гаргало хоттар, Дала йоах, шийх хоттавенна ва из, йоах. Гаргало тийдар шийх хаьда ва из, йоах. Белггала вайна дукха хьахаза хьехамашка дукха хьадисаш даьхкад-кх цо. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхи ссалам, хьадис да-кх, Пайхамаро ше вайга, ший умматага амар деш яхаш да-кх Пайхамаро, Ӏалайхи ссалам: «أطعموا الطعام», даар дуа деш хилалаш, йоах Пайхамаро, сагӀа луш хилалаш яха маӀан да бусалба нахаца цхьана хьаьша чувехаш, дӀалуш а. «أفشوا السلام», салам доаржадеш хилалаш, «وصلوا الأرحام», гаргало хотташ хилалаш, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалам. Эггара дезагӀа дола хӀамаш да уж адамо хьадергдола. Уж деррига хӀамаш, уж кхоккхе а гаргало хотташ нах вӀашагӀкхувсаш да уж, вайга Пайхамаро амар деш дола хӀамаш да уж. ТӀаккха хьехаду Пайхамаро цу дӀахо: «وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام». Нах бийсан наб беш болча хана гӀетта-гӀетташ, Ӏийкъан, эггара дезагӀа дола Ӏибадатех да-кх из, ламазаш делаш, АллахӀо ялсмале дохийтаргда шо моаршалца цхьана, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалам. Дуккха а вай тахан дийцача, дуккха а дийца даргдоацаш, цу гаргало хаттарах а, гаргало лелаярах а дуккха а хьадисаш хьадаьхкад. Пайхамар вайга даим гаргало хатта яхаш амар деш хиннав. ТӀаккха Пайхамар гаргало ший асхьабашца цхьана чӀоагӀа лелаяьй Пайхамаро, гаргарча нахаца чӀоагӀа лелаяьй Пайхамаро. Пайхамара эггара дукхагӀа беза болча нахах ба-кх цун даь-воша Хьамзат, ший даь-вежарий. Цунна даь-веший къонгаш, шийна гарга болаш бола асхьабаш, царца чӀоагӀа гаргало хотташ хиннав Пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Пайхамара гаргало, валлахӀи, дулхаций гаргало йоацар а, ма чӀоагӀа дукха веза-кх со Пайхамара, аьнна, сол дукхагӀа саг везий хьо укхунна, аьнна, хетадолийташ иззал чӀоагӀа хотташ хиннав. Жайнашка хьехаду цхьа Пайхамара сахьабех саг чувеча, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, шийца сол чӀоагӀа дӀахьийкха долаш дола хоза гӀулакх, селлара шийга дӀахьийкха долаш, ший везар гучадаьннад цу сага Пайхамара. «Я РасулаллахӀ, — аьнна, хаьттар цо, йоах, — Абу Бакр веза хьона дукхагӀа, со веза хьона дукхагӀа?» — аьнна. ТӀаккха дерригача уммата, беррига асхьабашта юкъера Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва масса бола асхьабашта, Пайхамаро белгалваьккха хеставаьчарех ва-кх, Дала мел кхеллача адамо со харцваьчул тӀехьагӀа эггара хьалха бакъвер со цо, аьнна. ТӀаккха доккха хӀама да из, иззал Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва масса бола асхьабашта, белггала волаш вола кхыметтел иззал уйла хетадалийтад Пайхамаро, сол чӀоагӀа гаргало цу сагаца хатта, хьаьша ваь цох, Абу Бакр веза сона, аьлар, йоах, Пайхамаро, хьо дукха веза сона, аьнна. Иззал чӀоагӀа хотташ хиннай-кх Пайхамаро. ТӀаккха Пайхамара гаргало-м, гаргало яхар фу яхар да, цун къахетам иман дилла боацача нахага дӀакхоачабеш хиннаб. МоллагӀа а саг цамогаш хиннав аьнна хезача, Пайхамар ваха моттигаш я. МоллагӀа саг, шийна бовзачарех саг цамогаш хилча, Пайхамар, Ӏалайхи ссалам, дӀа Мадинате кхоачалуча метте, эггара юстара баха саг волча тӀехьа хезача, цу унахочунга хьажа зерат де водар из, йоах. Из а гаргало хаттар да, нах безар да. Дукха масал да вайна Пайхамарагахьа. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Из гаргало сел чӀоагӀа дукха езаш хиларах, цхьабола нахага, иззал пайхамар дин кхайкадеш волаш, е цунна эггара гаргагӀа болча нахага нах, исламех дин чу цу даькъала хиларга хьачу ца боагӀаш, дӀакхалхаб. Ший даь-воша Абу ТӀалиб, мел чӀоагӀа дукха везаш хиннав пайхамара. Пайхамара, Ӏалайхиссалам, дукха гӀо даь, цунна, цу кераста наха духьал лаьтта низ болаш саг хиннав из, лерхӀаме саг хиннав из, тайпаш лерхӀаме долаш ха хиннай из. Цунах ца бохьаш, пайхамара дукха хӀама де ца бохьаш, кераста нах, иштта дин, пайхамара гӀо даь саг ва Абу ТӀалиб. ТӀаккха иштта кхыбола ший кхоачара нах а цу Даьла дин чу хьачу ца боагӀаш дӀакхалхача, чӀоагӀа гӀай хиннай вай пайхамарга. ГӀай хулаш хиннай цунга цхьа саг дин чу хьачу ца воагӀаш дӀакхалхача. Даьла салам хилда цунна, дукха вийлхав пайхамар. Дала цунна дог хьоасташ аяташ доссадаьд: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Дала йоах, хьона саг нийсве лайнар аьнна, саг нийсвер хьо вац, хӀаьта АллахӀа шийна лайнар нийсву, йоах. Пайхамара дог хьоасташ да из, пайхамаро гӀайгӀа еш хиннай со пайхамар волаш, Дала со дин кхайкаде адамашка, Ӏаламанга вайтача, из дика сай цӀенагӀа болаш бола, сай гаргара болча нахага дӀа ца кхачарах гӀайгӀа йишийга яхаш велхаш хиннав пайхамар, Ӏалайхиссалам. Дала пайхамар везар лолда вайна. Амин. Дала раьза хилва, Муса. Муса, дӀаяхача программе оаха белгалдаьдар пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахаца кӀаьда-мерза хилар. ХӀаьта къаьстта хӀанз Ӏа белгалдеш волга дар сона, къаьстта берашца къахетаме хилар, царца кӀаьда-мерза хилар мел чӀоагӀа хиннад. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, берашца къаьстта из къахетаме хилар сенца, уж бераш зӀамига болча хана денз цу пайхамара, цун уллув дӀа ца бала тигар цар. Даьла а, наьнал а дукхагӀа везаш из пайхамар цар харжар, из пайхамар кӀаьда хилар а, цу берашца, царна дика деш хилар да-кх из, деций? Да, да. Пайхамара шин асхьабех, Даьла раьза хилва царна, бераш хана денз, иман дилла болаш бола хьоахабергба вай. Царех цаӀ ва Анас ибн Малик, радияллахӀу Ӏанху, Даьла раьза хилва цунна. Ансари ва из, Хазрадж тайпах волаш хиннав из. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мадинате волча хана цун нанас хьавоалаваь, зӀамига волча хана денз хьа: «Я РасулаллахӀ, ер са дезалхо ва, хьона укхо гӀулакх дар дезаргдар шийна». Пайхамара, Ӏалайхиссалам, гӀулакх даь шийна ший дезалхо дӀа а венна, шийна Дала дика дергдолаш, пайхамар сел дукха везарах иштта дӀавеннав цо из. Цо дин Ӏомадергдолаш, пайхамарагара гӀулакх Ӏомадергдолаш, хьаькъал долаш саг хиннай из, Дала дика даь саг хиннай. ТӀаккха из Анас ибн Малик 10 шера пайхамара гӀулакх деш ура лаьттав из, пайхамаро хало яьяц, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цу Анас ибн Малика дувц цӀа, аз цхьа иштта берий, уйла, хьаькъал дӀа ца кхоачаш, цхьадола хӀама харцахьа де, цхьадар нийса ца деш, моттигаш хул-кх вай мишта да тахан, тӀачувхаш, раьза доацаш, цхьа хӀама гучадоаккх тахан вай оамал я-кх адамий. А пайхамар, Дала дика даь пайхамар ва, Ӏалайхиссалам. ЦӀа пайхамаро тӀачайхай, е аз хьадаь дола хӀама ер иштта хӀана дир Ӏа аьнна бехк баьккхай, е хьа ца деш дита хӀама ер хьа хӀана динзар Ӏа аьнна бехк баьккхай, сона дагадоаца цхьа моттиг нийсъеланзар сона, йоах цо. Иззал кӀаьда вар шийца пайхамар, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха вайна массанена хеза ва пайхамара сахьабех, пайхамара эггара дукхагӀа безаш болча нахах ба аьнна, вай умматагахьа цӀи яьккха нах ба уж. Зайд ибн Хьариса хиннав-кх, Даьла раьза хилва цунна. Зайд ибн Хьариса пайхамар, Ӏалайхиссалам, ТӀаифе, Макка готта а ваь, цу Макка кераста наха вут ца вуташ, дог доха а даь, гӀо лохаргдар-кх аз, иман дулларгдарий хьогӀ ТӀаифе бахача наха аьнна, дин гучадаккха вахача хана, из цхьа Зайд ибн Хьариса мара уллув саг воацаш. Цу Зайд ибн Хьариса пайхамар мел дукха везавенна хиннав. Цигача дӀаьха къиссат да из, дӀатӀа ца эцаш цар пайхамар, Ӏалайхиссалам. Пайхамаро деш дола кхайкарал иман чу дола аьнна, из дӀатӀа ца эцаш, кхы а пайхамар сийсазве хьежаб-кх уж. ЧӀоагӀа дог дохадаь ди да из пайхамара, Ӏалайхиссалам. Эггара сона халагӀа долча дийнахьа ди да из, аьннад пайхамаро. Ухьуд ди, из ди, цу ТӀаиферча наха, пайхамара дог дохадаь. Бераш гулдаь, могаш боаца нах а гулбаь, хьаькъале боаца. МухӀараш тӀа дӀаэттад из пайхамар дӀагӀоргволча. Цу ТӀоифера аравоалача хана кхерий детташ, пайхамар иштта араваьккхав цар, Ӏалайхиссалам. Пайхамар когашта духьа даь, маьчаш цӀийгӀа йиза, иззал хала ди хиннад из пайхамара. Ший дегӀа хинна хало яц пайхамара хала хиннар. Дега хала хиннад цар дина чу уж хьашт ца бахкар. Цу метте из Зайд ибн Хьариса дӀадухьал лелхаш цу кхерашта, пайхамар хьамара вехкаш, цу пайхамара, Ӏалайхиссалам, кхера ца кхетийта гӀерташ, шийна кертах кхера кхийтта ше вожжалца иштта духьал лаьтта, иззал пайхамар дукха везаш хиннав, ший дегӀ хьалдоахаш хиннад цо, Ӏалайхиссалам. ХӀаьта а вай пайхамар мел къахетаме хиннав. Цу ТӀаифера дӀаараваьнна вагӀаш, Дала Жабраил малайк доссадаь, лаьттан букъа тӀа мел дола лоамашта тӀадилла малайк а дайта, Дала укх малайкага дӀа амар де йоах хьога, хьа амарена мутӀахьа долаш Дала хьадайтад, цу эггара Макка чу безагӀа бола ши лоам хьалбух баьккха, хьалайбаь, юха Ӏотеха, уж нах хӀалакбергба йоах Дала, аьлча пайхамаро: «Я АллахӀ, ма белахь уж хӀалак, ма лелахь царна Ӏазап. Цар тӀехьенагӀа, цар бовкъамегӀа, Даьла цаӀ веш, укх ислам яха дина чу йолаш ший бакъвеш тӀехье хиларга сатувс ше», аьннад пайхамаро, дуӀа даьд-кх царна. Хинна а хиннай цу дукхагӀболчар тӀехье, пайхамарца иман дилла, гӀазот латташ, гӀазот дӀа а кхалхаш, пайхамара эггара гаргагӀа бола новкъостий хулаш. ТӀаккха иштта вола Зайд ибн Хьариса, из цун пайхамар вовзар мишта хиннад, Ӏалайхиссалам. Цо, мавла Расулуллахь оал-кх цо, Зайд ибн Хьариса пайхамара воӀ волаш санна кхеваь ва из. ТӀаккха Зайд ибн Хьариса эздийча нахах хьаваьнна саг хиннав из. Цу заман чухь мишта хиннад нах есарал кхухьаш, низ болчар наха зуламаш деш зама хиннай-кх из. Иштта ший даьца а, наьнаца а наькъа болхаш, иштта лаьца а лаьца зуламхоша дӀа а вига, иштта вехка хиннав из Зайд ибн Хьариса, 8 шу даьнна волаш. ТӀаккха Хадижа, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара фусам-нана, из Хадижат, цун веший воӀо базара лелаш вола ийца, бӀарга а вайна базар тӀара цу мехкара хьавоала а ваь, укх Макка хиннав из. ТӀаккха из Хадижат цунна зерат де яхача ший веший воӀа, цу метте цхьа совгӀат лургдар аз хьона, аьнна, цо ший даь-йишийна кхо лай хиннав, уж цу лаьшта юкъера цаӀ хьахаржа хьайна, аьнна. Укх Хадижата Зайд а харжа, иштта цунна венна лай хиннав из. ТӀаккха пайхамарца вӀашагӀкхийттача Хадижата, Даьла раьза хилва цунна, Ӏалайхиссалам, пайхамара хилда салам-моаршал, Хадижата пайхамара венна хиннав из. Пайхамаро ший дезалхо волаш санна хьалкхевеш хиннав из. Цу заман чухь цун дас-нанас а, цун тайпанча наха чӀоагӀа лаха хиннав из. ТӀаккха цхьа наха хабар теха, иштта Макка цох тара волаш кӀаьнк бӀаргавайнав, цу Макка чухь Мухьаммад яхаш цхьа саг ва, Ӏалайхиссалам. Цунна тӀехьа воагӀаш бӀаргавайнав из, цунна тӀехьа водаш, цунца лелаш бӀаргавайнав из, аьлча. Тахка-тахка, баьхка-баьхка, вай пайхамар волча, Ӏалайхиссалам, цун да, даь-воша а баьхкаб-кх шоай саг хьава ала, аьнна. ТӀаккха пайхамарга аьннад цар, иштта хьо сий долаш къонах ва аьнна хезад тхона. Иштта тха лочкъаваь, иштта есарал ваьха, лай а ваь, цул тӀехьагӀа вехка дезалхо ва хьога. Малав оаш вувцар, аьннад пайхамаро. Иштта Зайд хьавеха, аьнна, хьавехийтав Зайд. Хьавийхача, хьалуг сенах вохкаргвар Ӏа, Ӏа аьнна мах дӀалургбар оаха хьона, хьавохкаяр юха, аьннад цар. Хьал дас а, даь-вошас а. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхиссалам, шуца дӀавоагӀаш вале, аз дӀавайтаргва из, аьнна. Хьа а вийха, дӀагӀо аьнначул тӀехьагӀа, ший даьга а, даь-вешийга а, ший да а, нана а дукха а дезаш, хьаькъале а волаш, хьалкхувш бер хиннад из. ХӀана аьлча из хьаькъале, цун, оал-кх эрсий меттала, умный взгляд оалий, бӀаргашта тӀахьажа саг. Иштта цу Хадижата шун бӀарга тӀахьажа, хьаькъал долаш саг хургва ер, тара ва ер хургволчох, аьнна, иштта хьаийца хиннав из цо, шийна хьаденна совгӀат, цу кхаьннена юкъера харжа. Иштта воллашехьа а, вагӀац со, аьннад цо, вац со укхаза, аьнна. Мишта вагӀац хьо? Лай хилар дезаш ва хьо, аьнна, бехк баьккхача. ВаллахӀи, аьннад цу Зайдас, укх къонахчунгахьа оаш вувцаш вола пайхамаргахьа леза. Укхунгара сона бӀаргадайна дола хӀама, укхунгара бӀаргабайна бола къахетам, кӀаьдал, марзал а, даьгара, наьнагара цхьаннегара бӀаргабайнаяц цунна. ТӀаккха цу хӀамах хьаховш да-кх пайхамара берашца мишта хиннав. Цул совгӀа, Пайхамар гӀазот байна болаш бола асхьабий берашца геттара кӀаьда хиннав из, геттара хьоасташ, цар дегаш хьоасташ хиннав из, цу берашта дукха везалуш хиннав из, ший да-нана, ший да валар, нана ялар дицлуш хиннад царна, Пайхамаро хьастача. Ухьуде гӀазот венна волаш вола саг, цу дакъашта юкъе хьачукхухьаш дола, дӀабехкаш болча наха юкъе ший да лохаш цхьа бер хиннад-кх, кӀаьнк хиннав из зӀамига. Пайхамара духьал венав из, Ӏалайхиссалам, Ухьуде духьал вена, Ухьудера. Хала ди хиннад-кх из Ухьуде. Пайхамара дукха асхьабаш боабаь, Пайхамара даь-воша вийна Хьамзат. Цигача хӀана хьа да гӀазот дӀакхелха аьнна Пайхамаро дӀааьлча, геттара из вийлхача, Пайхамаро дог хьаьстад цунна, Ӏайшат, Пайхамара хьай да-нана хилча дезаргдарий хьона аьнна. Еррига из гӀайгӀа-сагото дӀа а йоалаш, мишта хургвар со раьза аьнна, тӀаккха Пайхамар волга хайча, геттара гӀадвахав из. Иштта бой хьесташ, да веннар, нана дӀаяьннар, цхьаь висар, миска вар, таӀа вар тӀатовжа моттиг йолаш, дӀабала царна кӀаьда къахетам болаш, иштта цар бала сагото дӀаеш хиннав Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Хьасан, Хьусайн цун йиӀий бераш хиннад-кх, ФатӀимата даь. Царца из мишта хиннав аьлча, хийла Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ламаз деш волча хана, царех цхьа кӀаьнк цун сахьабаша хьадувц, форда тӀа хьатӀаваьлча, цо сужуд деча хана, цу сужудера хьал ца верзаш, из хьалвийрзача, из Ӏокхетар, цун чов яр кхераш, сел кӀаьда волча, иззал дукха ха йоаккхаш хиннай Пайхамаро. Хийла Пайхамар дӀаараваьлча, моллагӀа беро сел дукха везаш Пайхамара кулг лаьце, базар тӀа гӀолла дӀаюхавугар йоах Пайхамар, ший-шийна ер еза сона, ер еза сона яхаш. Иззал хьалла Мадинате дола бераш, иззал кӀаьда хиннав Пайхамар, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цхьан дийнахьа Хьасана бӀарахьежаш, ший хьехам беча хана, адамашта, наха цӀа бӀарахьежаш, Хьасана цӀа бӀарахьежаш, зӀамига кӀаьнк хиннав из, асхьабаша зийнад из, тӀаккха аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхиссалам: ший заман аьла хургва са воӀ аьнна. Бусалба наха юкъе цӀий Ӏа ца дохийташ, дукха бусалба наьха цӀий лорадеш бахьан оттаргда ер. Пайхамаро хьааьннад из, Ӏалайхиссалам, из хьабакъ хиннад, бусалба наьха эскар Шамара тӀом бе аьнна хьачудеча, цу Хьасанас юха тӀехьашкахьа ваьнна, бусалба наьха цӀий Ӏа ца дахийта, ший хӀама юхадаьккхад-кх Хьасано, Даьла раьза хилва цунна. Иштта берашца чӀоагӀа къахетам хиннаб Пайхамара, Ӏалайхиссалам. Даьла раьза хилва, Муса, баркал. Муса, къаьстта даь-вешийна, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьаб волаш, цун йоӀага найц волаш хиннав Ӏали ибн Аби ТӀалиб. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, из дукха везар, цунна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везар мел чӀоагӀа хиннад, дувц вай. Эггара хьалха Пайхамара Ӏаьла дукха везар чӀоагӀа хиннад, Ӏаьла Пайхамар везар чӀоагӀа хиннад. Пайхамаро хеставаь саг ва Ӏаьла, ший дешашца цхьана, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا علي، أنت مني وأنا منك», аьннад Пайхамаро, чӀоагӀа дешаш да-кх из, хӀай Ӏаьла, хьо сох ва хьона, со хьох ва хьона, аьнна. ЦаӀ да-кх вай, цхьатарра да-кх вай яха маӀан да цун. Хьо сох ва, хьо сох ва, со хьох ва яхар. ТӀаккха цхьаькханахьа Пайхамаро, Ӏалайхиссалам: «يا علي، أنت مني بمنزلة موسى من هارون», аьннад Пайхамаро, Ӏалайхиссалам. ХӀай Ӏаьла, хьо сона мел гарга ва аьлча, Муса пайхамара ХӀарун пайхамар, цун воша хиннав-кх из. Из шоайла чӀоагӀа гарга хиннаб уж. Из санна Муса пайхамара, Ӏалайхиссалам, ХӀарун пайхамар гарга волаш санна гарга ва хьона со, аьннад. ТӀаккха из Муса пайхамар, ХӀарун, вайна хезад, ховш да-кх из, Муса, Ӏалайхиссалам, ФирӀавнага а, цу Даьла моастагӀашка дин гучадаккха вахийтача хана, Муса пайхамара метта шек лелхаш хиннав-кх. ХӀарун вайта соца, аьнна, Дала из ХӀарун вахийтав цунца цхьана, пайхамар а ваь, мотт дӀалебергболаш цунна хьалхара. ТӀаккха из ХӀарун чӀоагӀа дукха везаш хиннав Муса пайхамара, Ӏалайхиссалам. ЧӀоагӀа гарга хиннав цунна из, лаьттан букъа тӀа цул гаргагӀа саг воацаш. Из ХӀарун Муса пайхамар кхалхалехь хьалха дӀакхелха хиннав из. Из дӀавеллачул тӀехьагӀа, из мел гарга хиннав цунна, мел вийзав хьоахадар духьа да-кх аз хьехадар. ЧӀоагӀа велхаш хиннав Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цох къахеташ. цун Ӏазап ца хиларга сатувсаш, АллахӀах кхераш. Дала къамаьл деш пайхамар хиннав-кх Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Дала аьлар цунга, йоах, жайнашка хьехаду: «ХӀай Муса, е хьа воша ХӀарун, е са лай, лаьтта букъа тӀа ер лелача хана, шийна хьатӀадоагӀаш дола зулам юхатоха, низ а болаш, дийна а волаш, дегӀа маьженаш лелаш а волаш, лаьтта букъа тӀа ер лелача хана сай къахетамах ваьккха вацар аз ер. ХӀанз дегӀацара низ дӀа а баьнна, венна а венна, эша а венна, цхьаккха шийна тӀадоагӀа хӀама юхатоха низ боацаш, лаьттан кера ер веча, аз сай къахетамах мишта воаккхаргва мотт хьона ер? Аз сай къахетамах воаккхаргвац хьона», аьнна. Селла чӀоагӀа цу Мусайга, Ӏалайхи ссалам, гӀайгӀа хиларах, Дала цу Мусай дог хьоасташ иштта ший къахетам гучабоаккхаш. Иззал гарга хиннав ХӀарун Мусай шоайла, Даьлера салам-моаршал хилда царна. ТӀаккха из вай пайхамара, Ӏалайхи ссалам, Ӏаьлага аьннад-кх: «Хьо сох ва, со хьох ва, Муса пайхамар ХӀарун гарга волаш санна, гарга ва хьо сона», аьнна. Цул совгӀа царна юкъера, пайхамараи Ӏаьлаи юкъера гаргало мел чӀоагӀа хиннай аьлча, Абу ТӀалиб пайхамара даь-воша хиннав, Ӏалайхи ссалам. Цу пайхамара даь-вежарашта юкъера къахетамегӀа дог долаш хиннав аьнна, хьехаву из Ӏабдул-МутӀалиба, ше дӀакхалхалехь, цо лелавеча бакъахьа хеташ, пайхамар зӀамига ма хиннавий, 8 шу даьнна. Цо тӀаийца из волча кхийнав вай пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Цул тӀехьагӀа пайхамар ше базар еш дӀаволавенначул тӀехьагӀа дезал дукха хиннаб Абу ТӀалиба. Ӏаьла пайхамар волча кхувш хиннав, Ӏалайхи ссалам, зӀамига волча хана дийнахьа. Берашта юкъера, маӀача берашта юкъера, укх умматагахь эггара хьалха иман дилла маӀа бер Ӏаьла хиннав. 7 шу даьнна хиннав, 9 шу даьнна, 10 шу даьнна, тайп-тайпара ханаш хьехаю, эггара зӀамагӀа волаш иман диллачарех ва из, пайхамар волча фусам хьалкхийна ва из, пайхамар дукха везачарех ва из, пайхамара дукха везачарех ва из. ТӀаккха Бахьрул-Ӏулум аьнна укх умматагахь цӀи яьккхай Ӏаьлах, массадолча Ӏилман форд ба из, аьнна. Ӏилман форд ба. ТӀаккха цхьа Ӏилма доацаш, цун ховр масса йола оагӀорахьара Ӏилма довзаш хьаькъале саг хиннав Ӏаьла, радияллахӀу Ӏанху. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхи ссалам: «أنا دار الحكمة وعلي باب منه», аьннад. Со хьикмата ков да, аьннад пайхамара, Ӏаьла цу кова наӀар хьаеллаш йола наӀар я, аьнна. Цу чу дӀачуводаш йола наӀар я, аьнна. ТӀаккха цу ваьхьар да пайхамар, Ӏалайхи ссалам, массадола Ӏилма шийгахь долаш, массадола Ӏилма шийгахь долаш, массадола хьикмата ков да-кх пайхамар, Ӏалайхи ссалам, массадола хӀаман жоп долаш. ТӀаккха Ӏилма долаш хиннав, хьаькъале ва яхаш, пайхамара иштта хеставаь ва из. Цудухьа цу Ӏаьлас аьнна долаш дола хӀама, цхьа хӀама харц хила йиш йоацаш, динагахь долаш дола хӀама, иззал хьикмате саг хиннав Ӏаьла. ТӀаккха иштта пайхамара дукха везаш хиннав из. ТӀаккха Ӏаьла пайхамар дукха везар мишта хиннад, кхы чӀоагӀа хила йиш мичай из, Дарул-Надва, кераста нах дагабувлаш йола моттиг хиннай-кх, цигача барт баьб кераста наха. 20 зӀамсаг хоржаргва вай хӀара тайпан. Дов де пайхамара тайпанча наха, пайхамара цӀен болча наха, массадолча 20 тайпаца дов де цар низ кхоачаргбац, цудухьа цхьан тайпано из вуй, дов хургда цох, цудухьа дӀа-юха декъаргда вай, цӀа тохаш санна товраш детта вугаргва аьнна, кегий нах низ болаш бола харжа-харжа, пайхамара бийсан кӀийлен баха, Ӏалайхи ссалам, Дала Жабраил малейк дайта пайхамарга амар даьд-кх, цу бийсан араваьнна, Абу Бакр Сиддикъ хьакхийтта пайхамарах хӀижрат даьд вай пайхамара, Мадинате дӀавахав. Ӏаьла цу пайхамара метта, уллаш йолча метте Ӏовижа аьнна амар даь хиннад, цига Ӏовижав из, хьаьша лелха цар товраш детта лаьрхӀа, пайхамар ве лаьрхӀа ма хиннабий уж, набарах дӀачӀоагӀвелча. Цу метте Ӏовижарал совгӀа цу пайхамара барзкъах барзкъа аби аьнна хьехаду, из шийна ӀотӀатесса цу пайхамарах тара вола, ший дегӀ пайхамара хьалхара дуддолаш, ший дегӀ кӀалдита саг ва из. Из волга хайча цар витав из хьаьша лелхача. Бакъда пайхамар, Ӏалайхи ссалам, дӀаводача хана, пайхамара муӀжизатех Дала даьча дикагӀа да из. Царна юххе гӀолла дани иштта оагӀув а боахаш, дӀахьокхалургволаш, кӀеззига иззал лаьттаб уж товрашта, сома а хиннаб уж, цар бӀаргий са дӀаийцад, йоах Дала Къуръана тӀа ма хьехаду из. Пайхамар дӀахьулваьв Дала цар бӀаргех, иштта дӀачакхваьнна пайхамар дӀавахав, уж дӀачулелхача къайла уллар Ӏаьла хиннав. Цул совгӀа пайхамар мишта хиннав аьлча, Ӏалайхи ссалам, из ве баьхкача наьха дай, тхьовра хьалха дийнахьа Амин ва аьнна цӀи йоаккхаш вай пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу кераста наха юкъе а эггара тешаме вар ва аьнна оалаш хиннав-кх вай пайхамар. Лорае Ӏехка йола хӀамаш цхьацца пайхамар волча. Уж дӀалургья аьнна, Ӏаьлага амар даь дӀаваха хиннав-кх пайхамар. Ше ве баьхкача наьха хӀамаш тӀехьа цу хана лораеш пайхамарга хиннай-кх, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха эггара тӀехьа хӀижрат даьчарех ва Ӏаьла. ХӀижрат даь, цул тӀехьагӀа дӀавахав Ӏаьла. ГӀаш. Даьла раьза хилва цунна. Даьла раьза хилва, Муса, баркал. Муса, хӀанз укх программаца, укх темаца хоттаденна доацаш, кхы мехкахоша цхьацца хаттараш дайтадар вайга, вай мехка тайп-тайпара вирда нах ба-кх, тӀаккха цхьа бусалба шера вайга хаьттача, кхыча вирда вола сагага ший маьре яхача, цу хувца аьлча цунна лайча, вирд хувца дезаш йий со, цу хувцар мишта да? Цох жоп да йоах. Аз вирд яхар эггара хьалха вай дингахьа кхетам мишта хила беза сона. Ӏарбий дош ма дий вирд яхар. Да. Цхьа ха йолаш, цхьан хана чухь ший цхьа боарам болаш, даим леладергдолаш, адамо шийна тӀаэцаш дола Ӏибадат да из. Да. Назар хул цох. ХӀана аьлча, хьаде дезаш хул цунна из, цо из тӀаийцача. Цу тайпара болхагӀа болх ба из. Фарз оал вай цох, фарз оал цхьаболча наха, фарз вирд аьле. Фарз АллахӀа тӀадиллар мара мичад, но ер адамо ше тӀаийцар да. Назар даь цо тӀаийцача, АллахӀа цунга хоаттаргдолаш хул из, чӀоагӀо йохаяр хул цунна цунгахьа. Вирд иштта болх ба. Цхьан хана чухь саго еш ламаз, цхьан хана чухь саго тӀаийца шийна деш дола Ӏибадат да из, цун бух, цхьа бух болаш Ӏамал я из. Ала бух боаца Ӏамал юхатеха ма йий, пайхамара, Ӏалайхиссалам, вай амар доацаш йола Ӏамал юхакхийтта. ТӀаккха укхун бух ба. Дала ше дукха хьехаве йоах, Ӏуйранашкахь хьехаве йоах, сайранашкахь хьехаве йоах, ламаза тӀехьа хьехаве йоах, яхаций? Йоах, да. ТӀаккха царех да из, вирд, нийса кхетаде дезаш да из. ТӀаккха Ӏаламнах цох яхар фуд, имам ГӀазали вай хьаийцача, рахьимахуллахӀ, Дала къахетам болба царех. Вирд яхар сага чухь дувха барзкъа да. Тара дац. ХӀана аьлча, из фу бос болаш да, из мишта да, цхьаккха сага бала бац цунца. Бала болаш да. Сага ший личный хӀама да из. АллахӀацани саг цхьаь вусаш болх ба из. АллахӀа саг гарга водаш хӀама да из. Мустахьаб йолча Ӏамалех Ӏамал я из. АллахӀа гарга вод из. Цудухьа из фу бос болаш да, чухь дувха барзкъа мишта да сага хетта бокъо яц. И? Ясно. ТӀаккха цудухьа саго ше раьза волаш шийна хьатӀаийца хила деза из, ше леладергда. ДӀа кхывола саг мара бахьан долаш а, гаргара саг бахьан долаш а хувцаш Ӏамал яц. Цудухьа ше лелаеш йола Ӏамал, ше тӀаийца хӀама, саго цхьаккха саг бахьан долаш а дувха бокъо яц юхадаккха, хӀана аьлча, АллахӀ бахьан долаш а, АллахӀа гарга ваха хьатӀаийца да цо из. Вирд хувца дезаш хӀама дац цхьаккха тайпара. Нагахьа санна хьажал цо из, дӀа маьре дӀаяхача, кхалсаго хувцаш дале, йиш йолаш дале, сага тӀатайжа леладеш дале, из Ӏамал мичай, из Ӏибадат мичад, из рияъ ма хулий цох, цхьаннена тоам беш леладеш ма дий из. Иштта хилча, тӀаккха Ӏамал, Ӏибадат АллахӀ раьза вер духьа, АллахӀа тоам беш хила еза, езаций? Еза. Из вирд хувца аьнна низ бер харцахьа да тӀаккха. Харцахьа да чӀоагӀа, бокъо йолаш хӀама дац. Цхьаккха сага ший дега къоабал деш да хӀама да-кх из. Да, да-кх из. ТӀаккха, Муса, цхьа хаттар дар, маӀареи мосеи дӀакхувсий ший аьнна, дӀакхувсар. ТӀаккха из йоагаяр мишта да, царех фу де доагӀа аьнна хетташ бар уж. Йоага йиш йолаш йий из? Цо цхьа иштта белггала дукха хӀама хьадена хаттар дац из, хӀана аьлча сага дегӀацара дӀакъасташ совлена йола хӀама я из. ХӀаьта а цунгахьа фуд аьлча, адам, саг, бусалба вале, кераста вале, хьурмат хила деза сага дегӀагахьа. Деза. Сага дегӀагахьа хьурмат хила деза, цудухьа цу дегӀацара дӀакъаьста хӀама дӀа а кхувсаш, иштта михийца ловза а еш, наха бӀаргех къал уллаш хила йиш йолаш дац. Из укх дино хьа мел дена долаш долча хӀамангахьа, е дин цӀена да, е дин хоза да, сий долаш да, укхун мел дола хӀама сий долаш да, цудухьа хьурмат доадеш хӀама хул цох иштта хилча. Эггара дикагӀдар дӀа лаьттагӀа елла, дӀахьулъяь дӀаяьккхар дикагӀдар. Хьалха къаьста чӀоагӀа ордеш дар. Кхы ер даьтта аьнна къа долаш е, харцахьа долаш е хӀамаш дац, цунгахьа азап хургдолаш бакъда. Наха бӀаргаяйча а новкъа хул, мос бӀаргаяйча а новкъа хул, кхыдар бӀаргагу новкъа хул. Цудухьа бусалба саг цӀена хила веза, хозача оагӀорахьа хила веза, дӀалаьттагӀа велча из хӀама эггара дикагӀа да. Тулжа ба. Тулжа да. Даьла раьза хилва. ТӀехьара цхьа хаттар дар, Муса, вай программа чакхйоалаш, тӀаккха каьхат, масала, дукха нах бӀаргадайна сона, йоах зӀамсаго каьхат тӀа яздаь, Даьла цӀи язъяь, масала, بسم الله الرحمن الرحيم яздаь дале, нувхаш Ӏокхувсача метте, нувхаш дӀаяхе, цига хьалтоха йоах, тӀаккха хьалтоха йиш я из йоах, аьле ара дале цхьа метте. Нийса дий из хьалтохар? Цхьа пайда бергболча метте йоазув хьалтохар, из доал дар, Даьла дагавохийташ наха. Масала, наькъа цхьа воагӀаш хилча, гаьна саг воагӀаш хилча, дӀа Ӏарбий мехкашка бусалба наьха паччахьалкхе хинна йолча метте, вайна дукха бӀаргагу-кх, тасбихьаш йоахкаш хул. Цу метте вицвенна вагӀа саг, шайтӀо вицваь вагӀа саг, из йоазув хьабӀаргадайча, АллахӀ дагавох царна, из тасбихь ю цӀа аьлча, боккха пайда ма бий цунгахь. Из оагӀув вай теркал йича, цунгахь пайда ба, тоха мегаргдолаш да из, пайда беш из дале, тоха мегаш да из. Техача Даьла дагавохийтар дика да, дика хӀама хьадаьргва из. Бакъда хьурмат доадеш наькъа тӀа из хуле, из ца техача дикагӀа да. Цун хьурмат доадер хьарам да. ХӀана аьлча, когашта къалехтар Даьла цӀи, Къуръан аят. Михо Ӏодоаккхаргдолча метте из дӀатохар. Михо ловзадергдолча метте, дӀа цхьа, базар йоле, масала, базар ма дац вай, кхыйола дӀа моттигаш хул-кх вайна цхьа, дукха хьаьна болх боацаш йола моттигаш, цу мо метте уж еттар хьал, из карахӀат долча наькъа тӀа, ца деча бакъахьа долча наькъа тӀа хул, цхьайолча метте тохар хьарам хул. ТӀаккха лораде деза из, хьурмат лораде дезаш хӀама да из. Даьла раьза хилва, баркал, Муса, Даьла раьза хилва хьона, цхьа вара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп дойташ да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.